Yimɓe goo wi'i, fuutiiɓe Fuuta, ɓe Fuuta fuutii Fuutankeeɓe. I'm falling. Tell me why I'm Min mbiyetee ɓe. Nde ɗoo, hollude moƴƴa. Ɓay paate ɓanndu gaa ɓe ndaara. Hey, ɓay Paate Boloko ko nan reylan Sénégal. Mi yehi mi yii Ablaye Wade. Mi feni. Falling. Tell me why I'm falling. On est là aujourd'hui avec les grands hommes. Comme je le disais tantôt, il n'y a pas de grande histoire sans les grands hommes. Et là, parmi nous, nous avons les icônes du cinéma guinéen, Sarsan, mon directeur, les gens qui ont révolutionné le cinéma guinéen. Et vous allez les entendre aujourd'hui, bien sûr. Ils vont nous parler du cinéma, comment ils ont lancé le cinéma guinéen, évidemment. Ils ont lancé beaucoup de jeunes, ils ont donné l'amour aux jeunes, vraiment, de faire le cinéma. Et qu'est-ce qu'ils en pensent aujourd'hui aussi de faire par rapport à ce domaine. Donc, bonjour, c'est Sarsan, hein ? Bonjour, c'est Bari Mamadou Aliou dit Sarsan. Voilà. Mon directeur. Les amis, c'est pas grave, vous voyez. Donc, Sarsan, aujourd'hui, vous avez fait beaucoup de personnes connaissent Sarsan aujourd'hui. Et même les jeunes aujourd'hui, quand ils font le cinéma, ils veulent être comme Sarsan. Et qu'est-ce qui vous a boosté à ce point-là ? Quelle était votre énergie à ce point de faire des vidéos qui ont tant attiré les gens de partout en Afrique ? Bonsoir. Je suis comédien. Ko Pulaar haalten ka ko Faransi. Quelle langue préférée ? Pulaar on. Ah, non, mais koye man de ko de mo mi naata. Ah, ouais, naata e ɗo. C'est-à-dire que ko porto ɓe yaate, on parle dans ce sens. Ka moynuɗaa non. Ka mi moyni ɗon. Assalamu alaikum, ko min mbiyete Mamadou Aliou Bari Sarsan. Ko neene an heɓinmi, baabe an fembinmi. Pullo Fuuta wi'i, a anndeede, a anngal anndeede. Mo maayi o anndaaka. So mo wuuri o anndaaka, so maayi o attataake. Ah, yimɓe goo wi'i, fuutiiɓe Fuuta, ɓe Fuuta fuutii Fuutankeeɓe fow. Ɗum no woodi. Ko homɓe woni fuutiiɓe Fuuta? Ɓe Fuuta fuutii Fuutankeeɓe Fuuta. Maren ɗum ɗon, mayn ka ɓe lanndi en ga. En yewti e nden yewtere kadi yeeso, ma en sakkitora en. Awa. Si tawi noon siɓɓe ɓen ɓe wi'i en, yen naɓu nden ɗon, en naɓay nden ɗon taw. Ko honɗum woni ɓe Fuuta fuutii, ɓe fuutii, ɓe Fuuta? Ah, ko ɗum faalɗaa anndude? An ko a fuutiiɗo Fuuta, kaa ko Fuuta fuutii ma, kaa ko a Fuutankeejo? Min, ko Fuuta fuutii ma. Ahaa. Ko fii honɗum? Ko ɗum waddi mi Konaakiri ɗo, mi jooɗii ɗo. Jooni noon, so a lanndike lan, min de ko Koosa mi hoɗi. Ko Bambeto mi hoɗi. Ko Hamdallaa mi hoɗi. Mi amma yeetaade. Enen min ko dalil men. Yo, ko woni fuutiiɓe Fuuta, ɓe Fuuta fuutii Fuutankeeɓe Fuuta. Fuutiiɓe Fuuta, ɓe Fuuta fuutii Fuutankeeɓe Fuuta. Awa, jooni, Fuutankeeɓe, hatta Fuutankeeɓe, Fuutankeeɓe, ko ɓe Senegaal ɓe. Ɗo noon ko Fulɓe Fuuta. Ko wi'i fuutiiɓe Fuuta, ko ɓe Fuutankeeɓe Fuuta, ko heɓaaɗo Fuuta, njanɗi Fuuta, maayi Fuuta. Ko ɓe woni Fuutankeeɓe Fuuta. Heɓeɗaa ton, njanɗaa ton, maayaa ton. Ko ɓe woni Fuutankeeɓe. Hannde min janngay ɗo few. Ɓe Fuuta fuutii. Ko si tawii min no mi woni ɗoo ni, baabe an heɓee Fuuta. Ɓe immoo ɓe ara Konaakiri, ɓe heɓan mi min ga. Ko mi ɓiɗɗo Pullo Fuuta. Kono mi anndaa Fuuta. Fuuta fuutike lan. No ɗo jooni, haray debbo on juuti. Min tigi miɗo ɗo, kono mi waawaa si mi fayda. Haray pulaar o luggi. Ah, gasi. Jooni, jooni, nanen ko landiɗaa ko, ko honno théâtre guinéen, honno men fuɗɗori, honno men fewndori, e ko honno men faalira, e kadi ko honno woni jooni hannde nouveau génération on, ko honno woni gollirde, ko ɗum haray wonde waɗde débat mon ɗo e mon directeur. Haray ka chaîne men ɗo, men wi'i on assalamu aleykum ka salonji meɗen. Men wi'i on assalamu aleykum ka terrasseji meɗen. Wi'i on wa aleykumu salam. ka télévision ji mon, haa ka téléphone ɓe mooɗon. Haray min inte Mamadou Aliou Bari Sarsan. Haray anndunooɓe lan ɓen no anndirimmi ɓanndu goo façon goo hari e nandun hannde mi mari. E ngari goo. E ngari goo, awa, no ko an haali. Ko diabète mi wondi, mi no nawni seeɗa, kono alhamdulillah, ça commence à aller. Jooni, si en ari histoire un peu ɓaawo seeɗa, mon directeur o, ko Ɓantal Jamaa o wonnoo. Min ko Welila. Ko o woni premier troupe théâtral privé en Guinée, kanko addi créé de troupe théâtral en Guinée, mon directeur. Min kadi mi ari ɓaawo makko, mi woni deuxième troupe théâtral privé en Guinée. Ko min non woni premier yaltingol CD kadi en Guinée. CD cinéma en Guinée, ko min addi yaltinde ɗum kadi. Oui, oui. Donc, hari min e mon directeur, kanko mo goldeɗaa, min kadi ɗo goldeɗaa. Nigeria, hari on saa'i no jogii la Guinée, kala ndaaro théâtre, ndaaro film, ko Nigeria ndaareno. Oui, oui. Ko min e o min waɗi concurrence fewndo on saa'i, tawi min hollindirtaa mboddi. Hari on était des ennemis jurés. Oui. Troupe makko on e troupe an on, gooto hollataa oya mboddi. Oui. Kono, alhamdulillah, e ɗum kadi batti wonno huunde fof si concurrence alaa nde avancetaa. Si mi yaltinii hannde film, Oui. yontere hannde kan kadi paykoy makko koy ne maaye, kamɓe kadi ɓe yaltina goɗɗo. Oui. Kamɓe kadi si ɓe yaltinii paykoy an koy na Sarsan maaye, menen kadi men yaltina goɗɗo. Ko non men ngeɓoli on temps ɗon. Kono, alhamdulillah, fewndo on saa'i, ça allait bien. Jooni, si en artii seeɗa ɓaawo, min e troupe an on Weli Lan. Min wanno formation pendant une année, meɗen waɗde répétition. Si min yalti, ɓe waɗi répétition. E ɓay min yalti, min filmi, min yaltini des enfants commando. Parce que min yalti répétition ɗon, hari les enfants, hari ɓe formike, mo ɓe heɓi notion de formation sur un an, meɗen waɗde répétition. Ɓay min yalti concert, min filmi Sarsan e Moussa 600. Ko fanni, ko fanni lan mari à peu près 30 à 40 œuvres yaltuɗi. Moussa 600, Sarsan, o Bobo, Hakke Aduna, Ɓiɗɗo e Jawdi, Janfondiral, donc ainsi de suite. Ɓen non fof no wooda hannde. Ɗo e yaltino ko, ɗuɗa quand même ko goɗɗo hawrondiraade. Merci. Mon directeur kadi, c'est la même chose. Kamɓe kadi ɓe waɗde répétition ji. Commando haa fewndo CD fuɗɗi yaltude, Koreyenɓe ɓen ari ɗo, ɓe formi, min fuɗɗi yaltinde cinéma ji, ɓe fuɗɗi yaltude. Parce que alors c'est VHS, caméra ji ɗi njani nokka sokka o, ɗin men, voilà. Jooni na numérique, kono machallah. Non, haray ko ɗo, mon directeur woni ɗo ni. C'est que hay ka RTG, hay ko RTG ko. Hay on tuma ko cassette nanata. Ko on cassette montata. Ko jooni non cassette, e ko wiyetee kon bêta. Ƴetta nde wayla, yaltina ka télévision. Ka RTG Bolbin, hari ko bêta woni ton. Hari CD alaa hay ɗon. Ene ko honɗum non jonni mon directeur on idée ɗon, innugol wa min mi adoto fuɗɗagol cinéma ɓay haray e miɗo yiide ɗum nde a leyɗe no waɗde. Haa si Sarsan ɗo inni, a min kadi ɗum tigi tigi mi haray mi yaltina ɗum fof, alors il y a pays à guerre. C'est que ɓay waɗi ko lewru jeeri fof. Naam. Han? Hari ko lewru jeeri fof woni troupe théâtral Haali Pulaar. Naam. En Guinée. Hari ko lewru jeeri fof. Et moi, j'étais membre de leur troupe. Ko ɗon non mi woni ɗon haa mi jooɗii mi miijitii. Mi yiide goɗɗo wiyeteeɗo Pape Sow. On fayda ko Sénégalais wiyetee. Naam. Ko Sénégalais. Kono ko mo Dalaba. Min on mi yewto, mi yewto, mi yewto, haa mi inni mo, waɗen troupe. Si tawii no woni lewru jeere jaɓayno, e waɗayno troupe feere, gollinen golle e ley konngol makko. Mi anndaa si a faami. Min mi waɗen ɗum. O inni wo ha, est-ce que ɓe jaɓay? Min mi en ndaaray tun. Faami? Allah waɗi min yewti ɗum, min puusi ɗum, puusi haa. E yo Allah hinno yaafo Monsieur Ammar. Monsieur Ammar ari, eɓe yiɗno, parce que ɓe tawi ɓe yiɗno jeune ɗon no. Kam min créino tawi ko Pulaar wona wowle. Naam. Monsieur Amar wi, mi soutenay mo. Diallo Boston wi, mi soutenay mo. E Allah hinno yaafo Portos. Portos kadi wi, mi soutenay mo. E woni ɓaawo. Min ngoni, min fuɗɗi ɗum gollude. Haa min waɗoyi film gooto wiyeteeɗo Mo Samba. Ka Mamadou Togo juunoo ɗon ko Suppu e Temme. Nana sa faami, Suppu e Temme. Hari on tuma ko min paykoy e wonkoy fuɗɗaade. E min fuɗɗi, ɓay min yaltini film, min heɓi 85% de population guinéenne apprécie film o. Ɓay ɓe apprécie film o, Monsieur Amar ari wi'i mi, "Ah, continue." Min inni, "Awa." Min continue, min ɓanni fiya, yaltugol non on tuma, min manno haa min nanoyi innde o. Sarsa. Min nani innde makko. Tawi min yidaali. Naam. On tuma concurrence on fuɗɗi. O yaltina ɗa, mi yaltina ɗa. On tuma min joué Les Deux Gawlo. On min joué Hawa la Patiente. Min joué Koto Manga. Hein? Naam. Wano non, non min joué haa après, min joué non Jiwun Saare. Wa Jiwun Saare jouanno. Non, pardon, ko Caporal aɗa filmé. Mi filmi Caporal, mi filmi Jiwun Saare. Producteur jo ndaari, tawi mo apprécie Jiwun Saare ɓuri e Caporal o. O addi o yaltini on Jiwun Saare o. En ce moment, tawi on tuma innde non heɓi. Faami, on tuma non Caporal yalti, des trucs comme ça. Donc, ko non mi arti. Haa fewndo ɗo. Tigi tigi. Ko golle. Min e o. Min werdi vrai. Naam. O, kono ko honto werdude? Ko Sénégal, ko Gambie. Ɓay mi yehi, mi tawi to Sarsan. Min e Sarsan, min yewti, min jooɗi, min yewti, min yewti haa mi faami, haa Sarsan wonaa gaño. Sarsan kadi faami, min hinaa mi gaño ma. Mi anndaa sa faami. C'est vrai. Ha? On tuma, min associé, min waɗi huunde wootere. Hay ka o wonno, a wonno manager amen. Sénégal. Ah, kanko wonno manager amen Sénégal. Haa no min ɗumanɗo ni, haa tigi tigi, min arti ɗo, min jotti ɗo, e ɓay woni, mi nawni ɗo moƴƴa, mi nawni ɗo moƴƴa. Hein? Donc c'est comme ça, quoi. Ok. Donc, alhamdulillah rabbil alamina. Donc, c'est ça. Min kadi la même chose, no mi fuɗɗori théâtre. Voilà, haray ko ɗum ɗo yahata ka suite. Vraiment, chers amis, les fans, les partenaires, les fanatiques, les amoureux du cinéma peul, haray o hiyoya histoire Sarsan on ka suite. Parce que sago amen on annday fof, haray wata yeggutu, surtout abonnez-vous et laissez votre commentaire. Haray on anndi ko ɓeeɗo woni pionnier ɓe cinéma peul. PC ko buy jokki hannde no woni buy Facebook, YouTube, et ainsi de suite. Haray ko ma annden histoire men on, ko ma ɓanniten ɓe, ko ma janɗinen ɓe. Surtout, n'oubliez pas de suivre la prochaine épisode chaque vendredi. Hara men hakkitana on siwa ɗum ɗo, ɓe fuɗɗiiɓe art, fuɗɗiiɓe musique, ainsi de suite. Je vais vous laisser. Ciao, ciao, ciao. Et surtout, portez-vous bien. Voilà. Abonne-toi. Oh, life's calling.